Hello. Te tumi hobor po mui ekkunu hon jagat agong. Mui ekkunu agonge olode Borunasuri de. Ei iyottun suru oide olode amar CADC gan, mane Chakma Autonomous District Council olode ei huledi, mane idu tula guri suru oide, tumi getto se paror. Chakma Autonomous District Council guri age oni. Te olode ei huledi sen olode ei CADC. Te indi ei huledi sen olode Lunglei district de. Ei soraganot olode bag oyede ai CADC. Aro olode Lunglei district bag oyede ai de. Te ecche mui ei adamanot ecchonge olode mane hi hom life insurance banede ai de, mane LIC policy banede ai de. Mane hi hom, tumi do hobor po mui balok bilon olo prai di majottun bej bej olo LIC agent oyonge. Te senotte balukko manujoloi mui mane hi hom video banang, conversation video banang. Manuchune honan manuchune LIC policy banene bane peyon. Te early claim judi ole hi gurinei pan, mui sini tomare mane hi hom goda details gurinei Facebook-ot o YouTube-ot degeyong noi. Sini denei de mane hi hom tara olode mor somajje oi, te plus olode aro idu jukko adamme agon, balukko agon. Sigune mane hi hom more call gurinei hoyon de olode LIC policy banebatte ai de, mane life insurance banebatte tara LIC-tun. Sonatte ecche more mane hi hom call gurinei guri dagine dagi mui tara idu ecchonge ai de. Tumi sei paror ei indi iyen olode Lunglei district, indi iyen olode CADC ai de. Te enanye doronor gurinei jara jara aro mane hi hom LIC policy banebar mone hoi, tara more call gurinei guri hoi paribak, mui jidu odo sat toma idu ei agong de. Te ikkunu ei LIC policy honna honna banebak mui tomare hakkene degem, abadoto just bana olode introduction otte iyen banangotte ai de. Te jara jara mo video ni continue san, tara do hobor pebak je gelle sapta, ek sapta, di sapta agedi mane hi hom mui jeyonge olode Lettesuri, Tibirigat o indi jeyonge olode Lettesuri oni. Sidu yo sinani doronor gurinei goda manuchun mane hi hom jara jara banebar interest age, sigunore jak jomok gurinei bekkunore mane hi hom ekkan jagat mane hi hom meeting gorede dokken gurinei mane bujodon goi de ai de. Te se loge ene ene thegador jeyong, thegadoro do baneyon manuchune. Te aro call gottonde olode, aro call gottonde olode Putsuri, Lodisora, ei Lokkisuri sindi bamottun mane hi hom more call gotton life insurance banei dibalotte. O tobe parbattun call gotton noi. Emon agede mane hi hom ei poredi mane Borunasuri gan iye guri arai. Te se poredi mane hi hom jei parong aro mane hi hom Parba, Lodisora, Lokkisuri, Putsuri inittun mane hi hom balok jone call gotton, prai sat atto jone call gotton noi, somajje ai de. Sigun idu hoito jei parong. Haje sen do judi gele male ne jot tomare mujungedi video degem hamakkai gurinei. Te salen ei video bo loge thebade ai tumiyo ai de. Bankot ami tenga joma guri tholeyo LIC hoi sigun. Post office-ot tenga joma guri tholeyo sigun ami LIC hoi, ani? Hintu LIC olode ekko gurinei giroj. Sibe nahi mane hi hom life insurance banei dede ai de. Ami judo judo manjottun olode post office-ot judi tenga joma guri thole siguno ami jara jara hobor no pan tara olode hi de LIC hon. Hintu sigun LIC noi, sigun olo hoide recurring deposit ai de, RD hoide ai de hakkare. Te ikkunu ekko jillo ole hi oi. Te iye ikkunu mane hi hom, jara jara ebar agon bekkun do noi ejon, aro hakkene ebak. Te iye ibe olode hudumedi jo hutto ecche do hakka tui de. Ho? E hudumedi hutto oi, te bile ekka hijecche gurinei jebar noi. Senotte akkene mane hi hom tarare jidukko agon bujei dim, se poredi olode aro jara jara ebar agon, siguno judi ele sokkete mane hi hom bujei dim be ai de. Te LIC olode ami life insurance banei di ai de hakka. Jemon hodatte hoda life insurance hare hoi? Life insurance hoide olode, life insurance bujei dibar agedi mui ekkene ekkan mane hi insurance jinissan hi bujei dong de. Jemon ami olode garir ho, bike-or ho ami insurance banei na no banei? Banei do ani. Insurance hitte banei di ami, judi bile hodatte hoda bile 5 bojore judi ami insurance loi di oi, 5 bojoro bidiredi judi mo bike-kan ba garigan mone hole accident ok, hani? Te se loge aro olode mone hole sur ok, sene, se jinissani judi ei ole ami se tengaun mane pherot pei di, gariganor tengaun, hani noi? Sen aro hoide olode insurance. Thik senanye doronor gurinei ikkunu olode mui banei dongotte sigun olode life insurance hoide ai de. Mane olode amar je jibonot je khatra age, dhori lo honottuk, dhori lo bile hodatte hoda ami emon agede hono ekko mane hi somoyot ami anytime ami muri pari do, oni noi? Bile accident oni nanakkan dhori lo na tumi, oni noi? Muri pari ami jiboganit je risk an age, sen aro hoide olode life insurance. E se life insurance dhori lo bile amar je, ami judi morile male ne amar hi hoti obo? Dhori lo poribarot bile hodatte hoda, iya, mok pogune duk pebak, oni noi? Hakka. Te duk pene pei mane hi hom tara mane ile padare obak, oni noi? Income judi hissu sagori jagori judi no thele, oni? Te sokkene ami senotte ami life insurance banei di ai de. Judi ami judi no theleyo, ama mok pogune mane hiju na hiju sahajjo do. Haje manuccho thana dokken do gom jinis nei pittimit. Haje manuccho judi te no theleyo, ami ajar iye guri jo ami ekdin nole ekdin mori do, oni noi? Te mori gele goi sokkene amar poribare duk no pan para hiju na hiju tenga joma guri guri thoi de na ai de. Te ekkunu tenga judi joma guri thoi dile male ai de hakka. Te ekkunu amar olode baluk doronor option age. Mane ami life insurance hattun banette, LIC tun. Te ekkunu tumi do sunno obol je mui bile agong ekkunu, oni? Mui bile ekkunu hodatte hoda 28 bojor oyong, ha? Mui do ekkunu 28 bojor oyong. Ei mor 28 bojoro jinganit hodatte hoda mui ekko life insurance banangotte. Dhori lo bile mui judi no thele male mo poribarore mui hodukko sahajjo guri jem tenga. Mui do ekkuno no moribar sele yo jo somoy ele do mora puribo mor. Judi dhori lo bile hodatte hoda bile mui bile 10 lakh tenga mui sahajjo gorim, mui 10 lakh tenga banem be. Te ekkunu amar option agede olode ibere hoide olode ei 10 lakh tenga bo olode sum assured hoide ai de. Bujile ni hakka? Sum assured hoide. Ei bile dhori lo bile ei sum assured ei 10 lakh tenga dim, judi mui judi mori geleyo ei 10 lakh tenga bo mo poribare pai para ai. De, jemon hodatte hoda, ibe olode option agede tomar 15 bojor hoite 35 bojor song age somoy. Mane kom se kom 15 bojor song de puribo tomar 10 lakh tenga bo. Example ai de, bile mui 15 bojore dim, bile mui 30 bojore, bile 25 bojore, mui 35 bojore di parim. Tumi jedok, tumi time mo lole, somoy bo jedokkon lo sedokkon ai. Bujile ni? Iyot bile hodatte hoda, bile 15 bojor guri ami 10 lakh tenga dir. Na bile e bidiredi judi bile hodatte hoda mole mole no mole, no moleyo jo tumi se 10 lakh tenga bo hebe bagoi. Bujile ni? Ibe olode tomar sum assured, to tumi hamotte olode, mane LIC loi agreement gorotte tumi, mui 10 bojore, oh sorry, 15 bojore bile 10 lakh tenga dim. Hintu tumi agreement gorotte olode, mui do tore LIC loi tumi mane, LIC loi tumi mane agreement gorotte ai. Bile LIC, mui tore 15 bojore 10 lakh tenga dim, hintu mui judi se bidire judi mori geleyo, tui ei 10 lakh tenga bo mo poribarore dibe besi. Senanye doronor gurinei tumi agreement gorotte ai. Te agreement guribode olode hi, obo tui de 15 bojor song ei 10 lakh tenga, mui tore tui judi no tele mele na to poribarore dim. Ar bad bagi 15 bojor purele do mui tore egun sudi adole dimo dim. Senanye doronor gurinei hotte ai. Bana mole biline noi. 15 bojore judi pagile, tumi sigun 15 bojore peba. Hintu se bidire judi durgotona ole male ne, se 10 lakh tenga bo tumi peba de. Te ekkunu bana iyot bile 10 lakh tenga noi. Bana olode simple olode, bana olode register oi tangorile obode. Tomar ek polla do, di polla do tenga. Di polla di tangorile obode tomar tenga. Bujile ni? Se poredi tomar olode ei 10 lakh tenga bo kom se kom mane 1 bojoro bidiredi judi jebe banebo sibe judi mori gele 10 lakh tenga pebo. Aha je 15 bojor judi puro dego, puro dego, igun do aro baribakkoi, baribakkoi. Bujile ni? Igun olode tumi ham hotte 10 lakh tenga bo. Igun interest sutto olode kom se kom 25-30 lakh udibakkoi. 15 bojor, 20 bojor puro dego se. Honi noi? Thik senanye doronor te ai. Te ekkunu jara jara sagori agon tara do ekka dami hulon. Jara jara sagori nei tara te 500, 300, 400 tekkeyo agon do. Te 1000 tekke, 1500 tekkeyo agon do. Honi noi? Na bile bana bile sagori tele, hiyo mui bani parim, sagori no tele nei, senanye noi do. Jemon hodatte hoda ami Airtel ekkan lage amar sim, Jio ekkan lage. Hamakkai doganot recharge gori gori ami. Te obo yo gore, nogo te obo gore. Te ami judi hodatte hoda future-otte posa ba bobissototte judi ami judi ekkan sim recharge no gurinei judi 400 tenga joma guri thoi didi oi, taratte hottoman labiban obo, iyen ami do jibonot babiyo no sei. Oni na? Edik sinai de. Te 1 kg judi era hini hele male ne 400 tenga lage. Sapta bo kom se kom ami di sacche do era. Oni noi? Ei hiyom, sobai nei di sibe ek pola do guarantee kejat hai o hai. Te babe te hodatte hoda hamakkai judi dap tele monor saoch tele hai. Hote hote mui bile di side no hai mui saptabot mui ek side guri hembe. Ek side jai bile hodatte hoda mui ek side mo pore jene 20-25 bojore te lega sige dok to para gurinei mui 400 tenga joma guri thoi dung tare. Se anya doronor o thoi pare do. Iyen olode obab noi. Ami mone gori te ei 15 bojor, huttur boyos, ami mone gori te. Hintu 15 bojor hokkon jai ami huduccho noi. E senanye doronor de ai, senanye gurinei ai de. Te ekkunu jara jara mane hi hom LIC policy no banan, LIC policy life insurance no banan, tara do mane hi hom ekkunu jara jara baneyon tara hepadon, jara jara no banon ektal gurinei pottadon. Mane hi de, je somoyot tara baneyon, je somoyot tara baneyon tara somajjegune dhori loi bile hodatte hoda tumi dijon ago ni. Ete bile LIC policy baneye ekko 20 bojori ba 15 bojori, te tui no banai, tui mane hi boyossan bej potte ai hodatte hoda. Te ekkunu ete 15 bojore jokkene pagibogoi, te jokkene hebebo, sokkene te tor monanot mane ujabo de ai. O atte no banange, gecche hebelode na. Hintu sokkene tui judi banebar saile sokkene already to boyossan jitang guribo bej. Sokke tenga bej hebe. Je jagade kuno te 400 tenga loi jarer, sokke tui hoito 700-800 di peboi se tengabot. Thik senanye doronor oi tai di ai de. Sonotte asole lagede olode monor saoch. Te ekkunu olode 20 bojor, 25 bojor ami se somoibo mane hi dhore nelam ni. Jehetu amar olode hi de, iyen olode tenga joma guri thoi thoi dhori lo bile posaba judi guri guri judi thele, lega sige doktonot amar bej gurinei tenga lagede, o belok. Sokkene bile hodatte hoda 18-20 bojore bile PU pass, BA pass guribo, sokkene tenga lagibak. Tenga judi, te judi lega no sigileyo, jen sen ekkan 4-5 lakh tenga loi hodatte hoda 10-15 lakh tenga judi banei dile, sigun do te business gurinei baji paribo do. Iyen amattun ekkuno tula guri soto moto amount juma juma guri thoi de nai. De bhai, senne doronor te ai. Te ekkunu tula guri judi no banle, jemon hodatte hoda ekkunu, hodatte hoda example, mui tore example dong de ekka. Jemon tor mane hi hom, posa batte hi savings agon, savings agon lage manjor. Savings lo jol age, oni noi? Te ekkunu hodatte hoda, to pobore judi dibar ole hi dibe? Hissu nei. Oni noi? Te hodatte hoda jarar jarar jaga jobin age heni na? Hi? Bekkunor do hono jaga jobin nei. Jaga jobin no tele bile hodatte hoda ek dagi jaga jobin tele male hi goron? Sakkum ba nanakkan bui habi di jan. Sini judi no tele, ei LIC policy gun hame jon de ai. Ei insurance un hame jon de ai, sokkene ai de bai. Jaga jobin, bekkunor do hono jaga jobin no tai do. Jemon sakkum bagan, nanakkan bagan guri di jan do. Oni noi? Ei thik sinani doronor de ai. Te ekkunu, te hi oi di tor sen? Lunglei district. Oni bai, Lunglei district oi de. Oh. Ei sinani doronor de ai. Te jemon ekkunu ami, hi, life insurance no banei di, jara jara no bujon tara no banan de hodatte hoda. Haje no tele do sen hissu noi, hi. Ekka ukku judi soto moto judi baneleyo, ami moleyo tenga lage do amar. Oni noi? Jemon ekko buro judi mole male ami hudukko tenga tolat puri, hudukko tenga horojot tolat puri. Oni noi? Se soto moto dhori lo bile 1 lakh, 1.5 lakh tekke, 2 lakh tekke judi banei di gele, at least dhormo guribar tenga un do amare horoj guri no padon, sigun do tara hiju na hiju utton. Oni? E siyani gurinei yo babi di pare do mane posa batte ai. Oni noi? Te 30 bojor, 35 bojor hodatte hoda, iye 15 bojor, 20 bojor judi banele, se 15 bojor hokke jai ami uddiccho no peyong. Dede, dede, set. Jemon, 30, 35 bojori judi lole, sokkene tomar kom se kom 250 hoite 300 tenga bidire di ebo. 2 lakh, 3 lakh tekke judi samisor judi lole, banele male ne, oni noi? Sundor mote 30 bojor judi pagile goi male ektal bor amount to pebe, sundor mote mane hiyom tenga une kuno tui sigon gurinei dor, bolo no porar tomar. Oni noi? He ektal pebode sen doi bile hodatte hoda 1000, 2000 tekke banem. Te ek di mas di dai, 4-5 mas pore di di no parile, se no age to. Bej pebode sen doi bej baneleyo no obo. Jettoman amar bole huloi, settoman gorana. De? Jemon hodatte hoda Borunasuri adamme gunor prai jo income-o hom, te sagori nagoriyo jo hom do, oni noi? Te senotte tomatte hodatte hoda, tomar bile hodatte hoda 4-5 hajar tekke sini hono boreyo noyo ebak ek dagi, oni noi? Te 200-300 tekke sagor agon do, sinani gurinei. De bai, bujile ni ebar? Te hinjan. Bujile ebar da umile do hor bile no bujoj tui. E sinani doronor te ai de. Jemon ei elicho te call gurinei more dakke. Life insurance hi buji dege bai ekkena mui ene buji dong oli. Ete bekkune hono hobor no pan do, ni? Te mui hongotte olode ei Borunasuri hullebo jara jara eccho hong ai de bai. Te olode aro jara jara no ejon, hoito ei video gan sele sele tara bekkan bujibak. E tumi olode, tumi ekkuno bano no bano mor sende monot duk nei. Te baneleyo huji, no baneleyo mui jo huji. Hette mui tomare olode bujei dibar sangoli. Ei gom jinissani olode jo bujona usit do, hobor pana usit. Ekkuno ama idu ei life insurance LIC belai ami hobor no pei. Hette ama idu ebo song no lungei di. Oni noi? Judi lungogi ami, tumi sokkene details gurinei hobor pela. Aste gurinei jo lungeli do de. Jemon mui elung, tumi ekkuno bile hodatte hoda elicho banar. Oni? Banele mane te jokkene pagibogoi. Sokkene te tumi judi babile, bile o ado elicho peye. Sokkene manuchunor jaguruk obo monani, oni noi? E sinani doronor te ai. Te tumi bano no bano sen doi, mane hissu noi. At least tumi mor, mui huji de olode tumi eccho mo hodani suni tolli, oni? Life insurance o belai hobor por, LIC policy belai hobor por, ese nai de. Te sigon guri video gan iyottun guri dong salene, jara jara harar hi question guribar agene hoi sa ekka gurinei. Oh, tui do hobor age bakke tale. Accha. Accha, obo salene iyottun guri dong video gan, te jara video gan do already thum oi jeyegoi noi, sej oye tomare hoyong, hintu do sokkene olode manuchun noi ejon noi. Ekkena guri tomare degang hona hona ecchon de. Tumi jo bekkun Borunasuri hulle o. Ekka bekkunore introduce guri dong de, hi hi nang, hoito tumi jara jara video bosor, hoito tara siniba. Hi hi nang to nangan? Mo nang Tedak te. Hi? Tedak te. Ai de jar de. Te to nang eba? Genojit. Genojit. Te etare do sino Elis, amar iskulo somajje ai de. Igun olode, igun do ene Borunasuri hulle. Hi, ekkan nangani do bai, oye. Sagor Chakma. Sagor, Sagor ete olode Sagor. Te to nangan bai? Nei, ai, ai, he? Homola nai, Komola de. Oh, Komola, sorry. Te to nangan bai? Oh, Manobendra. Accha. Te to nangan? To nangan? De, phang dot do hona video gan hot. Oh, etar loyo mane ek classmate elong de, ami high school-ot thakke ai de. Te to nangan bai? Suresh Kanti bai. Suresh Kanti, hi bai? Pijor gari do, pijor gari do. Te to nangan bai? Debosit. Oh. Te to nangan madam? He? Josna. Huttun boi ecche tui? Te sale na obo ei video bo iyottun guri dong noi. Te ami ekkena jara jara nuo nuo ecchon tarare ekkena gome dale bujei dibar chesta gorong de.